Паянтан автомобильпе ҫӳрес кӑмӑллисене экзаменсене тытнӑ чухне чылай ҫӗнӗлӗх кӗтет. Водитель удостоверенине илекенсен малашне автодомра тертленмелле пулмӗ. Ку тата ытти ҫӗнӗлӗхе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тишкерчӗ. Шупашкарти ҫул ҫӳрев инспекцийӗнче кунсерен 70-шер ҫын теори пӗлӗвне тӗрӗслет. Вӗсене 20 ыйтӑва хуравлама пӗр сехет параҫҫӗ. Ҫул-йӗр инспекторӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ку пӗрремӗш тӗрӗслев тапхӑрне килнисенчен 5-10 проценчӗ парӑнтараймасть. Малалла машинӑпа ҫӳреме пӗлнине, ҫав вӑхӑтрах правилӑсене пӑхӑннине автодромра тата ҫул ҫинче ҫирӗплетмелле пулнӑ. Малашне ку йӗрке улшӑнать. Малтан теори кӗрсе экзамен сдавать тунӑ хыҫҫӑн ҫынсем каяҫҫӗ хула тӑрӑх экзамен сдавать тума, вӗсене лайӑх сдавать тунӑ хыҫҫӑн уже права илме пултараҫҫӗ. Унчченхи пек закрытый площадка тетпӗр, унта экзамен пама кирлӗ пулмасть. Экзамен вӑхӑтӗнчи йӑнӑшсен йышне те ӳстернӗ. Руль умне ларсан телефонпа калаҫма юрамасть. Ремень ҫаклатмасан, автомобиль икӗ хутчен сӳнсе ларсан экзамен тытайман тесе паллӑ тӑваҫҫӗ. 5 штраф баллӗ илсен водитель удостоверенине ҫав кун илесси пулмасть. Павел Ефремов иккӗмӗш хут ку экзамена парать. Тинех ӑна ӑнӑҫрӗ. Хула тӑрӑх ҫӳресе 4 штраф баллӗ пухрӗ пулсан та удостоверени илме май килӗ. Сӑмах май, вӗренекенсен 80 проценчӗ ҫеҫ пӗрремӗш хутӗнчех тӗрӗслевсене парӑнтарать. Ку республикӑри автошкулсем, вӗсен шучӗ 54 таран, хӑйсем патӗнче вӗренекенсене ҫителӗксӗр хатӗрленипе те ҫыхӑннӑ теҫҫӗ ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн ӗҫченӗсем. Унччен пирӗн малтанхи регламентпа 3 маршрутчӗ. Автошкулсем водительсене тӗллевлӗ ҫав маршрутсенче хатӗрлетчӗҫ. Вӗсем кашни урамне, кашни поворотне пӗлсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ку регламентра ун пек япаласем ҫуккӑ. Экзаменатор, сотрудник ГАИ хӑй парать заданисем. Экзамен вӑхӑтӗнче курсант ҫумӗнче инспектор ларса пырать. Автоинструктор е общество сӑнавҫи хыҫалта ларса пыма пултарать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков.